Lah, apaan tuh? Oh, nggak cuci tangan ini. Bang, ngapain lu, Bang? Jangan mandi di situ. Lah, gue sini bocah kecil-kecil. Toh, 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 tempat cuci tangan dibuat mandi, toh. Ah, salah banget lu bocah nih. Lah, bocah ngapa itu? Ah, udah, segitu baik. Ini ngomong-ngomong, airnya yang di dalam, kok beceknya yang di luar? Hihi. Udah. Ini ngapain? Itu gue cuci tangan. Mau ramat nyuci tangan di mari. Ini sejak kapan ada sini ya? Lah, lu udah dari kapan bu tahu di terap situ sama RT? Lu kemana baik, nongol-nongol. Lah, yang bener lu. Kemarin lu juga kagak ngeliat ginian nih. Dari kapan ya? Itu mah salah satu kepedulian warga kita aja. Tuh lu lihat. Kenapa? Ada tulisan RT 01, RW 06. Ini namanya kepedulian RT. Oh begitu? Boleh dulu dah. Lu kemana? Pulang. Oke, dulu sini. Mana? Sini. Gua punya duit kan? Ya, gua bayarin dong. Ya boleh dah. Tuh. Oh, Tuh. Apa sih masih terakan bae? Eh, gua panggil orang denger-denger ya. Kopi atuh. Lu apa, King? mau es batu biasa, teh jus lemon. Yoms. Ya tunggu bentaran ya. Segitu depan ya. Eh, ya. Sampai kapan gini ya? Ini bagaimana? Ya ini wabah orang hilang-hilang dari negeri ini. Gua ngerinya kan lebaran pakai sendal pipa beda sebelah. Reng, Reng, Pipa. ini kopinya digade. Ntar lu, eh deh. Gue yang mesen, gue yang ngambil di sini doang ngopi begini ya. Jangan mau kopinya asisten. Ya, elah, oke deh. Ya, nih kopi. Eh iya, gue ngopi lu mah es ya. Iya, habisnya nak udah kering banget. Gue ngambil dewek. Udah tuh minum, minum, minum dulu. Lalu suwe banget, gue yang bayarin, gue disuruh minum terbalik. Ada juga gue yang nyuruh lu minum. Tadi apaan lu kata? Pipa. Iya. Pipa emang bisa buat sendal. Itu kan buat peralon. Eh, maksudnya beda sebelah. Ini kan sama sesetel. Ya lagian lu masih cetek banget sih iman lu ya. Ya orang mah, kita mah jangan khawatir leng, namanya rezeki mah udah ada yang ngatur. Lo kan lu beli sendal dua pasang dia kagak kebeli. Ya begitunya mah bener. Cuma kan biasanya kita megang duit, walaupun pengangguran kan lebaran mah megang duit mah harus buat ngurusin ponakan. Begitu masih bisa baik, tenang aja lu mah. Ya habis bagaimana ya perkembangannya juga udah kelihatan biar kali ujung kuku. Yang sabar apa? Emang kata lu kayak mau manjat pohon toge. Nih, pohonnya kayak gini tuh. Tuh, Ini mah kecil banget, harus bisa dipanjat sama pohon segini mah. Semoga sesimpel itu saudara, ya. Weh, murah. Lu mancing dulu. Mana itu bocah nyelonong bae ya? Ngomong dia mau mana tuh dua? Ngobek palingan dia mah. Nah, ganti lu kemarin kan itu. Iya, kita tungguin dulu dah. Nah, kopi belum dibayar ini. Eh, tungguin dia dulu aja nih kan. Iya, ntar kali dia yang bayar. Lu lakunya tadi gua mau dibayarin lo. Ya, gua mah ada yang ngopi kita tungguin baik ya. Boleh kan, boleh jadi, boleh jadi. Enak habis ngobek. Ini mah senang terus. Ngobek pala lo, orang gua habis ngelongok sawah bapak gua ada orang mancing doang. Bangku mana sih ini gua mau duduk? Eh, deh. Keluarin lah. Eh, anu, sinilah. Di sini jangan nyempet. Eh. Kita mah tawa baik. Yang penting bisa dibungkus. Iya. Lu nggak tahu begini. Eh, lu sih tawa. Goblok. Perasaan tapi gue orang mesen. Gue udah jadi bayar. Pulang gue lagi. Lu habis dari mana tadi? Orang kata gua habis dari empang bapak gua budeg. Orang ngomongin orang dengerin sih. Capek gua kan ngomong. Kalau orang ngomong dengerin. Bego banget. Lagian ngapain sih ngeliat orang mancing? Orang mancing malah gak maju-maju. Eh, Iya pak. Lagian pemain mau maju. Kalau orang mancing maju nyebur dia. udah lepek. Kuyup. Kuyup. Lumpur mulu jadi. Lumut. Malah lu belumut. Muka lo. Muka lu apaan? Jagonya tancol lah. Ini mah gede. Mana dong bolnya? Bekantan ya. Gimana dia? Macam mabok ya gue. Stop, beli cari pakai. Emang tuh salah. Eh, itu bocah tadi tuh. Malah cuci tangan. Apa sih lu, Bang? Buset. Lah, kita ngapain ikut nguber ya? Gua lupa, cuman kita belum diikat. Goblok kamu. Jangan lupa subscribe dan like. Dua. Ayo, Bi. Dua. Lihat, ayo. Sabar apa? Ah, udah sih. Balik. Bilang situ. Bang, ngapain, Bang? Jangan pakai di situ. Nah, ulang, ulang, ulang. Iya, kayak gitu ya, kayak gitu ya. Bang, ngapain, Bang? Jangan mandi di situ. Hei, udah dari kapan nunggu itu mah ada di situ diterap sama RT. Nah, tiga. Lalu mana baik? Sudah dari selaman selimut di situ dipasang. Tunggu bentaran gitu. Ya. Satu, dua, tiga. Yaudah, tunggu bentaran ya. Yuk. Ya sabar apa? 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 Lihat, ayo. Ya sabar apa? Ah, udah sih. Yuk. Ya sabar apa? Emang kata lu kayak manjat lo toge. Nih, kayak begini nih tuh pokoknya. Bisa dipanjat, cetek banget. Taruh aja. Yuk. Ya sabar apa? Emang kata lu kayak mau manjat pohon toge. Nih, pohonnya kayak gini tuh. Ini kok kecil banget, harus bisa dipanjat, dan pohon segini mah. Gua nggak sesimpel itu, saudara. Ya. Dua. Ayo.